Ungquzulwano phakathi kweRussia ne-Ukraine lube phambili ngexesha umongameli ephendula imibuzo epalamente. Uxelele indlu ukuba uMzantsi Afrika ufuna isisombululo soxolo kunye notshintsho kwibhunga lokhuseleko lezizwe ezimanyeneyo. The absence of other countries on the UN Security Council as permanent members weakens the peace efforts of the United Nations, and that is why we continue to insist that it should be reformed. Kubekho nemibuzo emalunga nezinto ezichaphazela abemi belilizwe. Amanye amalungu epalamente afune ukwazi ngesicwangciso sikarhulumente sokukhusela abemi boMzantsi Afrika kumaxabiso okutya nepetrol enyukileyo. Electricity by 9.6%, fuel by 11%. That's due to the corruption and maladministration of your government. One of the world's top exporters of oil, Saudi Arabia, have expressed their desire to sell their oil in Chinese yuan. Ukupheliswa ngaphambi kwexesha kwesivumelwano sengqesho somkomishinala wamapolisa uKhehla Sithole kuphakanyisiwe. So what is it that you are so scared about, Honorable Begitele? So much that you are prepared to allow our people to die like flies because you want to satisfy political expediency? The present Minister of Police, he wants to also make certain operational decisions. And that's where there was a problem created. Kwimpendulo yakhe umongameli uthe bayayiqinisa inkonzo yamapolisa ngokuqesha abantu abatsha abayi-12,000. Uyibeke yacaca eyokuba ngumsebenzi wakhe ukuthatha izigqibo ezithile. Umongameli umemelele inkokheli zamaqela ezopolitiko zincedise urhulumente ukukhuthaza abantu ukuba bagonyele isifo se-COVID-19. Dingilulama Matya weendaba ze-SABC epalamente Kapa.